Nwng khechiri songma twi nwng o nok sok ang le ses paikha. Khechiri yang khe song tongo na re. Nwng o khechiri kanai thaisa songte songte nwng o nok ta sok di phiya. Khe paikha nini bo. Ang to Khamkhla district ni, nong district o kisa khobor manwi phaijakmani. Tini oro chamung nwngmung ni seba ni bisingtwi tei oro kaisa road blocking khlaijaknai. Blocking phudur. Road block no se blocking ni sai tongo. Hingke oro chamung nwngmung rok nugwi mankha na. Ang kuno oro party ni hoite phaiya, ang oro just entertainment tai mwnwi kothok ni borok no enjoy khlai tongna bangwi, sele mano, sele age tonna bangwi phaijakmani. Bongno bwkha srang riwi sele mano, sele age tonna bangwi. Ano tini borok invite khaina hajakha bongni oro o mo wngkha tam, oi, nong mo tam para se kamo? Behelabari amchai, 26 Asrambari onchol. Thik ase. Hwnkhe kakani mung tamo? Mung kwrwi. Mung kwrwi Debbarma bo tabuk khechiri song tongo, songte songte to nok rok sok sibino chawi maliya. Kamini Parvati rok hinwi se, oi, doi borok ang nong kamini borok ya. Kami rok hinwi se, hwnkhe mo muya rok khechiri o rijaknai, norok nugwi mankha na pura 180 hot degree choli tongo tabuk oro tungmani. O kana o chusuk satong tungma o se nari korwi ma tongjago. Chana bangwi. Tungsuka, nari. Hingke mo muya hingke boron phainai kha. Sakari. Mo muya hasuk ni. Hasuko thangwi muya phainai phaikha. Ba. Do, to ram mo tongo. Nwng tini tamni bangwi oro phaima kwlaikha? Dabi manani bangwi. Bobo hai dabi? Ha. Hani dabi. Chini Tiprasa ni hamkrai. Tiprasa hamkrai ni dabi ni manthai soktai ni bangwi tini oro lama kasujakha. Hingke nwng tini bo somoi ni bo jora ni simi nwng 6ta ni simi phaimani. Hingke nwng phung rok ni mai rok da chai phaikha? Mai da chai phaikha bo. Cha nung phaikha, cha kapsa. Cha kapsa nungkha. Tai mai rok ma chaya kho. Borok mwsana sa. Hingke tabuk dibo ni chamung rok nokni bangwi bebosta rok tora tong? Salo nok si saimano abo chwng saimana kwrwi. Ang abo saimaya. Oh. Sala ba, buisu borok busuk. Hingke nwng bobo hai khe tini oro sok pai ma kwlai kha nono gari rok bai da nai na bike rok bai thangwi nai jao? Himboi phaio. Himboi phaio. Hingke kebo thangwi na hanai kwrwi rok. Kwrwi. Aswk hakchalmani himbwi ma phaikha. Hano hamjago, dolno hamjago, dophano hamjago. Aw. Mo wngkha moso, mo tabuk kaisa kaisa kainwi kainwi khe je jani chana muchungmani bebakno dinai. O moso tabuk je chai mansa charinai lukurokno tei lukurokno chubachu wng tongo, ang chaya kho tabuk ulo chanai. Tini oro invite mamani bai bahai khe tini kaham kwrwng khaino tini oro lukurokno charwngmung charwi tongo. Diboni chamung tei oroni member chairman rokni naikolmung kaham bai tini oro diboni chamung rok bebakno kaham kaham khichiri phano mai chari maya phano khichiri jono kisa phano chari ok supungwi chari jana bangwi o naikol phang bai tini ang oro moso baknani kaisa daityo manthaka. Lukurok moso, lukurok moso salaimani belai kheno kaham. Chadi kaham kai. Ok supung sade. Hingke mo ani moso hingke sel thamani saimaliya khichiri thangya aswk. Moso khe aswk no salaimani yang yang thangmani yakung luaina naitokha. Hai se. Khichiri khachara ma chaliya, buino charimani lukurokno bak chari ma chari ma last khe ang sokro rok ma tonwi ko. Dale, dale, dale. Khaisi. Ta khaya sa. Khaisi be. Moso rok, buklap rok, bukur rok, buini khe abo rok ma chai tong ta. Tamno video khai tong bo. Khichiri thoka phiya. Hai thas khe tangkha. No. Noyang district rogo bahai wngkha sadi. Khejuri ta thoka noyang rogo tam rok chari, mangso bai da mai rok chari. Bukhuk bosong nangwi hai. Okay. Ekdom khnari. Kap waisa balti thaisa chai berai kha. Kom ta, kep chai maya. Jara food challenge khainai rok, ang bai jogajog khaidi. Balti thaisa khiji chao, balti thaisa kutung na, waisa tum phai toka, kom twi kok toka kok oi. Korika, hai phano. Okay, mara yano, mara yano.